y me desplomo ya. Bueno, llegiré alguna fable de La Fontaine, que pues tothom coneix, el que passa que no sé en francès, però bueno, que és la història de la cigarra i de la formiga, que la cigarra pues, és una passota que canta tot l'estiu, que pues, no pensa a l'hivern que vindrà, i la formiga tot el contrari, que va pencando tot l'estiu i bueno, passa el que passa. La cigale et la fourmi. Això per si de cas. La cigale, ayant chanté tout l'été, se trouva fort dépourvue quand la bise fut venue. Pas un seul petit morceau de mouche ou de vermisseau. Elle alla crier famine chez la fourmi, sa voisine, lui priant de lui prêter quelques grains pour subsister jusqu'à la saison nouvelle. « Je vous paierai, lui dit-elle, avant l'août. Foi d'animal, intérêt est principal. » La fourmi n'est pas prêteuse, c'est là son moindre défaut. « Que faisiez-vous au temps chaud ?» dit-elle à cette emprunteuse. « Ah, nuit et jour, à tout venant, je chantais. » Ne vous déplaise. Ah, vous chantiez. J'en suis fort aise. Eh bien, dansez maintenant. Une altra? O no? Si tu vols? Va. Llavors, ara, le loup et l'agneau, que parla d'això, de la poca justícia que hi ha hagut sempre en aquest món humà. Llavors un llop feroç, evidentment, un petit anyel que no sap el que és callar-se i també passa el que passa. La raison du plus fort est toujours la meilleure. Nous l'allons montrer tout à l'heure. Un agneau se désaltérer dans le courant d'une onde pure. Un loup survient à jeun qui cherchait aventure et que la faim en ces lieux a tiré. Qui te rend si hardi de troubler mon breuvage, dit cet animal plein de rage, tu seras châtié de ta témérité. Sire, répond l'agneau, que votre majesté ne se mette pas en colère, mais plutôt qu'elle considère això. Voilà. Sire, répond l'agneau, que votre majesté ne se mette pas en colère, mais plutôt qu'elle considère que je me vas désaltérant dans le courant plus de 20 pas au-dessous d'elle, et que par conséquent, en aucune façon, je ne puis troubler sa boisson. Tu la troubles, reprit la bête cruelle, et je sais que de moi tu médis l'an passé. Comment l'aurais-je fait si je n'étais pas né, reprit l'agneau. Je tette encore ma mère. Si ce n'est toi, c'est donc ton frère. Je n'en ai point. C'est donc quelqu'un des tiens, car vous ne m'épargnez guère, vous, vos bergers et vos chiens. On me l'a dit, il faut que je me venge. Là-dessus, au fond des forêts, le loup l'emporte et puis le mange sans autre forme de procès.